Hey, You it's can say that. beautiful. It's beautiful, and for me it's impossible. But it's Seriously. cheaper, man. But it's cheaper. What I am faced with cheeses? No to wydostałem się z mieściny. Niestety, Boże, coś tu się rozkłada, jakieś ciało. Miejmy nadzieję, że zwierzę. Choć my też jesteśmy zwierzętami. Inteligentnymi, podobno. Przechodzę za tą panią, bo nie wiem czy wiecie, ale ogólnie w tym kraju nie ma transportu publicznego. Więc wszyscy łapią stopa. Tylko że oni robią to tak, pokazują albo tak, a ja robię tak. Dlaczego? Żeby było widać, że nie jestem tutejszy. Tutaj się ludzie zatrzymują. No niestety większość to mi się biali zatrzymują, to znaczy to też ma swoje plusy, aczkolwiek duża większość jest czarnych. No oni się zatrzymywać nie chcą. Może dlatego, że jestem biały, może dlatego, że myślą, że jestem Afrykanerem, bo ich nienawidzą. A zwykłych białych, takich jak my, Polacy, to nawet lubią, dlatego mam taką koszulkę dzisiaj, żebym jak najdalej ujechał. Okej, tu się zatrzymuję i tu łapię stopę. Łapię sobie stopa. Wiecie co jest fajne? Że miejscowi tu łapią tak samo stopa, tylko że w taki sposób. I wyobraźcie sobie, że ich kasują ludzie, a mnie najczęściej nie. Czyli to jest tak, jakby oni wiedzieli, że jestem z zagranicy. I po prostu są uprzejmi, chcą mi pomóc, więc mnie ładnie wiozą z Afryko. A w momencie, kiedy biorą tych tutejszych miejscowych mieszkańców, no to ich kasują. Najczęściej 10 rand, czy jak to tam się do teraz nie wiem jak się w ogóle ta waluta, bo już co najmniej 3 wersje słyszałem. Hi! You go Harry Smith? Yeah. Yeah, okay. This take here? No, here. Back. Okay. Oh, thank you so much. Oh. From where are you? From? From which land? I'm from Poland. From Poland? Yeah, You're doing in South Africa? yeah. I go to Mozambique now. Oh, okay. Yeah, Dulmstrom. Yes? Yeah, and later Mozambique, Maputo. Alright. Yeah. Hey, my dog. Yeah. It's my child. Okay. Jadę stopem, ale deszcz pada. Chronię się za skrzynką, żeby jak najmniej oberwać. Ale i tak obrywam. Iści. Ale lubię jeździć na pacem. Nikt się nie chcą zatrzymać. Kurwa. A weź ile mam kilometrów? 200. W takich warunkach. No to zobaczymy jak damy radę. Właśnie wydostałem się z RPA. Jestem na terenie Mozambiku. To zresztą widać po dziurach w całej reszcie. I tym, że mówią po portugalsku. Na szczęście ze względu na to, że w jakimś stopniu ogarniam język hiszpański, to jestem w stanie się dogadać. Teraz najtrudniejsze zadanie przede mną, a mianowicie wytłumaczyć strażnikom, że należy mi się wiza na granicy. Co niejednokrotnie mówią, że nie jest do zrobienia. Cóż, zobaczymy. Poza tym pamiętajcie, że to miejsce niedawno było jeszcze nawiedzone wojną domową. Chyba w 94 się skończyło. Oczywiście wszystko dzięki ruskim. Ale typ wielki. Dobra. Delikatnie mówiąc, witam w Mozambiku, wiza dostałem. Opowiem wam historię dostawania wizy. A mianowicie, wyobraźcie sobie,
że na wizę czekałem ja i 2 Hindusów. Ogólnie rzecz biorąc, oficjalnie wiecie jakie mam ogólnie podejście do tej nacji, ogólnie do tej narodowości, więc powiedzmy na początku mi nie było żal, aczkolwiek jak zobaczyłem jak nimi pomiatają tam w urzędzie emigracyjnym, ze mną normalnie rozmawiał. Ja wiecie, ja w ogóle połowy karty nie wypełniłem ze względu na to, że po prostu tutaj nie wiedziałem co wpisać i tak dalej, i tak dalej. No i jeszcze nawet ten Hindus mi pomagał, tak? A patrzcie na sytuację, gdzie oni wypełnili, on tylko w jednym miejscu się pomylił. Jak skreślił, to zaraz powiedział mu, dał mu kartę. Jak potem mu całą kartę wziął, skreślił, potargał. I stoją i czekają na wizę i wizę nie dostaną chyba. I pomiatają nimi jak... No, smutne no, ale co mówić. Ja dostałem wizę, kosztowała $70 do Mozambiku na granicy. Otrzymacie taką wizę, oczywiście też mówią, że no nie bardzo można. Dobra, ja chowam kamerę, bo idzie żołnierz z kałachem. No to przed wami pomnik, albo monument Samora Mises. Nie wiadomo jak się tam nazywa, w sumie to nieważne, bo to komunista był. A wiecie co o nich myślę, ale dobra, opowiem wam o co tu chodzi. Wyobraźcie sobie, że był jeden z współzałożycieli frontu wyzwolenia tutejszego tam Mozambiku. Stworzyli tą swoją całą partię i zaczęli to chyba gdzieś w 64 roku, nie do końca pamiętam, ale wiem, że skończyli w 74 roku, gdzie, jak to się mówi, no dobra, pokażę wam koleżankę pierwszą. W 1974 roku doszło do zawieszenia broni między Portugalią a Mozambikiem, albo inaczej tym frontem całym tutaj co się pizgał z Portugalczykami. W 1975 roku właśnie otóż ten człowiek, powiedzmy Samora go nazwijmy, stał się prezydentem pierwszym wolnego Mozambiku. Wolnego, nie wiem czy takiego wolnego, bo też przy okazji pozbywając się Portugalczyków sprowadzili tutaj sobie ruskich. A jak wiadomo, nie ma nic gorszego niż Ruscy na naszej ziemi, a czy na kogoś ziemi, czyjejkolwiek. Więc niestety sami sobie sprowadzili tutaj klątwę i mimo wolności teoretycznej, to jednak, jak wiadomo, każdy ustrój komunistyczny kończy się tak samo, czyli zniewoleniem, rozpieprzeniem gospodarki, rozpieprzeniem wszystkiego i po prostu sprawieniem, że państwo idzie w dół, a nie w górę. Więc tak. W 1975 roku stał się prezydentem i był tym prezydentem aż do 1986 roku, do 10 października, bo po prostu umarł. Nie 10, czekajcie, 19 października, bo umarł. No i wyobraźcie sobie, że jego żona po śmierci swojego męża i nie wiem, chyba po wyjściu z więzienia pana Nelsona Mandeli przeszła, że tak powiem, z komunisty na komunistę, więc tak właśnie się stało. Żona tego otóż prezydenta Mozambiku potem stała się żoną prezydenta Nelsona Mandeli. I jak to moja koleżanka powiedziała, no przecież jak w komunizmie, wszystko jest wszystkich, no to się dzielą chłopaki. W sumie śmieszne. A teraz wybieramy się pod katedrę, bardzo słynną i stosunkowo nową, ze względu na to, że nie wiem czy wiecie, ale tutaj jak to w systemie komunistycznym walczyli, jeszcze raz walczyli Abrierto, nie, chyba Abrierto, Obrigado, Boże, pojawiło mi się, no Abrierto to znaczy otwarte, nie wiem czemu tak powiedziałem, mam to w dupie. W sumie zbliżam się do kościoła. Jak to w każdym systemie komunistycznym, niestety dochodziło do masowych prześladowań wszelkich religii, czy to chrześcijańskich, protestanckich, ale też nawet religie muzułmańskie. Zobaczcie sami. Po, że tak powiem, normalnej niepodległości, nie tej niekomunistycznej, tylko tej takiej dzisiejszej, zaczynają powstawać od nowa kościoły. No i jak widzicie, Esterar. No, agora está fechado, mas às 15h30. A quanto hora jest abierto? Às 15 da tarde estará aberta. Às 15 da tarde. A, 15, obrigado. Quero te mostrar aqui. No. Não, só para mirar. Mañana yo aquí. Amanhã? No. Ahora yo viajar todo. Não, só para No, mirar. obrigado. Amigo, Yo no tienes amigo. mucho dinero. Sim, eu sei. No tienes. Eu não tenho muito Yo- dinheiro, amigo. Amigo, yo es mochilero. No, Amigo, yo es mochilero. Yo ahora viajar en Mozambique, Zimbabue es imposible tienes en mochilo. Não, isso aqui No. é simples meter na pasta. Só
tá vendo? Obrigado, amigo, obrigado. Por favor. Por favor. Eu amanhã aqui, ok? Amanhã. Si. Obrigado. Dobra. Typ mi chciał wcisnąć te. Co mi to chciał wcisnąć? Jakieś malunki. W sumie artysta, więc szanuję typa. Ale no jest pewna sprawa. No nie będę tego nosił, nie? No to przed wami teraz pewna niespodzianka, a mianowicie dom z metalu. Cały stalowy dom, ale tak naprawdę chodzi o sam jeden fakt. Wiecie, kto go zaprojektował? Sam człowiek, który zaprojektował, jak to się mówi, wieżę Eiffla. Ale dlaczego Eiffla? Bo właśnie Eiffel, czy jak on się tam nazywał, właśnie on zaprojektował ten dom, on zaprojektował wieżę Eiffla i też zaprojektował Statuę Wolności. I teraz taka ciekawostka, bo w mojej ocenie ta budowla tak naprawdę... Buen dia! Perdona, yo hablar en polaco ahora. I właśnie ta budowla w mojej ocenie jest kupą w oku w historii właśnie naszego słynnego, jak to się mówi, architekta, projektanta, czy jak go tam nazwać. Ale patrzmy na to. Stworzył budynek, który tak naprawdę jest dosyć wyjątkowy i większość z nas mogłaby powiedzieć, że kurde, cóż to za arcydzieło. Ale tutaj nie o to chodzi. Wyobraźcie sobie, że stworzył ten budynek w Afryce, że można wszędzie stworzyć dom z metalu. Tylko że tutaj problem polega na tym, sprawdźmy dokładnie, czy na pewno wszystko blacha. Problem polega na tym, że nie przemyślał sprawy i nie wziął pod uwagę faktu, że że to jest Afryka i to jest gorąco, że tutaj tak naprawdę 38 stopni, 40, 45 stopni Celsjusza to jest nic. A jak wiadomo, metal jak się nagrzeje, to nie ma tutaj po prostu, nie ma tutaj czegoś takiego jak terfa ulgowa. I w momencie, kiedy ten budynek się nagrzeje, to dochodzi do sytuacji, gdzie po prostu nie da się w środku wytrzymać, bo to jest jedna wielka puszka. Wyobraźcie sobie sytuację, kiedy wchodzicie do garażu metalowego, nagrzanego i zamykacie okna. Przepraszam, drzwi. I tak się właśnie czujecie w tym domu. I właśnie czytałem na internecie, że wprowadzili tutaj pewne zmiany, a mianowicie dodali klimatyzację. Ale z tego co wiem i z tego co mówią oficjalnie nawet, ta mi klimatyzacja prawie że nic nie daje i to jest miejsce, w którym naprawdę ledwo co można cokolwiek robić. Nie umiem się powstrzymać po prostu od pocenia się, a co dopiero może być w budynku. Ale jak teraz pan ochroniarz pokazał, idziemy do środka. Szybkie wejście i szybkie wyjście. Czego kuźwa trąbisz jak ten Hindus? No i powiem szczerze, teraz akurat jest chłodno, więc w środku było znośnie, ale nie wyobrażam sobie, kiedy jest tutaj 40 stopni ciepła i jestem przekonany, że tutejsza klimatyzacja naprawdę nie daje rady. Po raz kolejny właśnie będziemy mijać... O, zaraz będzie pani. Buen dia. Quanto costa? Aqui está 130. 130. Eu tenho... Aqui. Sí. Liczy, moje ulubiony owoc. Me gusta liczy. Okay. Sí. Obrigado. No to widzieliście? Wypadło mi 500. Zapłaciłem za to 75, wypadło mi 500 i babeczka już zacieszała, że znalazła 500 po mnie. Ale ja się obróciłem i od razu zabrałem. No to liczy chińskie. Jedno rośnie to na drzewach i rośnie to takie kupie trochę. Może nie przypominającej wiśnie czy czereśnie, aczkolwiek jest to mój ulubiony owoc. Mimo że pamiętacie, że zawsze wam mówiłem, że co to są banany, że to jest smoczy owoc, który tak w Wietnamie wam przekazałem, a cię przedstawiłem. Ale zmieniłem swoje gusta, bo spróbowałem tego owocu właśnie w Tajlandii. No i powiedzmy, spróbujmy. Kurwa. W środku jest taki glut. Musicie go zobaczyć. Ten glut jest całkiem mokry. Wyciągacie pestkę i
nawet w trakcie wyciągania tej pestki przeżywacie totalny orgazm podniebienia. Ty, myślałem, że ktoś mnie chce opierdolić. A mam ze sobą gaz, mam wszystko ze sobą, więc nie będziemy się walczyć. Gdzie jestem? Bardzo szybko wam wytłumaczę. Obrigado. Bardzo szybko wam wytłumaczę, a mianowicie zbliżamy się do wielkiego bazaru miejskiego. Obrigado, amigo. Jesteśmy. Buen día. ¿Cuánto cuesta? Uno. No to cóż, woda z kokosa. Pycha. Ale tu już nie chodzi o samą wodę. Zajebista sprawa. Kokos bardzo zdrowy. Będę go dzisiaj wieczoru sobie jadł. Obrigado, amigo. Nie można się zatrzymywać, bo was kuźwa oblegą wszyscy w ogóle w 10. Wodzić skrótami w miejscach, gdzie ich za bardzo nie ma. Chyba muszę schudnąć, bo ledwo przechodzę. I am not Russian. You're not from Russia? No, no, man. No, Ukraine, no, no. Where are you from? Poland? Yes, I am from Poland. Hey, Poland! And my friend, look. Yes. I go to travel 6 months. Hello, I go travel 6 months. Hey. I don't have bag for this. Sorry. But I've got something like small. You can see. You can see that Mozambique. You can It's see that. beautiful. It's beautiful. And for me, it's impossible. But it's Seriously. cheaper, man. But it's cheaper. What I am faced with cheeses? I don't have photo for cheeses, and my face is not friend. Lewandowski. Yeah, it's not my friend, and I like it. Lewandowski. Sorry, I Big don't. man from Hey, Poland. I am traveler. I am not tourist. So, Hey, seriously, it's 100%. I don't take. okay. Seriously, thank you. Okay. And it's beautiful. I'll show you. I'll show you. Seriously, I don't want. See, Seriously. one time. Yes, bye. So you're working here. Huh? So you want to take the ship. No. You're working the ship. No, I don't go ship. Bye. Dobra. Jak widzicie, zawsze się murzyny was przyczepią i zawsze będą chcieli was. No, thank you. Wszystko będą chcieli wcisnąć. Wszystko będą chcieli wcisnąć i... Nie wiem, ale chyba jest Widzieliście te baby? Prawdopodobnie to były osoby bezdomne. I coś tam zaczęły do mnie drzeć mordę. Że co filmujesz? Mamy pomnik, ale tutaj już przed wami, niestety pozasłaniany w różny dziwny sposób, ale jakby nie było i tak piękny dworzec, który zaprojektował rzecz jasna sam Eiffel. No to zaczynamy wchodzić i zobaczymy, jak wygląda w całym tym. Obrigado. Wszystko dobrze. 100 lat, czyli ma 106 lat budynek. Bo tak, właśnie w 1900. No, foto. Foto, buen día, obrigado. Sí. Yo? Polaco. Sí. Você conhece a Alemanha? No. Nós estamos na Alemanha por 5 anos. Faz fiesta de Very bad. Você foi No me gusta Alemania, amigo. No. Me tienes frontera. Es Alemania. ¿Entiendes? ¿Sí? Ok. Amigo, yo tienes programas ahora en yo hablar en la cámara. Por que você Perdone. Por que No, você no. não vai lá no museu lá? Tem um bonito sítio lá, amigo. Amigo, por favor, yo tienes trabajo ahora. Eu te ia mostrar isto aí e No, depois você me dá amigo, $5. amigo, Tô pedindo pra fora. amigo. Yo tienes es buena trabajo persona. ahora. Você es No, buena persona. ahora es mi trabajo. Obrigado. Não tem $5, amigo. Ajuda lá, rapaz. Você é bom, amigo. Yo es polaco, no alemán. Alemán tienes mucho dinero. Alemanha cresce. No, Alemania tienes mucho dinero, en polaco no. Polaco escuta, polaco tem respeito. Sim, ele não tem esse... Você comigo aqui falar porque você é filho de Deus. Você tem respeito. German like beep. Ah, German ja. good. Yo no me amigo.
Yeah. A mãe ainda não, não. Eu também, amigo. Sim. And eu não tienes. Conhece você aqui? Eu es turismo. Você foi aqui tirar foto aqui? No, Aqui? Você foi aqui? por favor. Você tem por que ir favor. aqui. Por Iron House, yeah. Iron House. Good place. Yo es mochilero. Yo tengo mochilero and autostop. No tienes dinero. Amigo, Amigo, você não gosta de mim? obrigado. Dobra, śmieszni ludzie, lubię go. Mimo, że jest gościem, który mnie chciał naciągnąć na hajsy, to go polubiłem. Ale teraz weźmy... Es possible? Si? Obrigado. Można wejść do ciufci. Nigdy jeszcze nie byłem. Parowa. Gdzie to jest? Ale bym się cieszył. Fajnie, nie? Dobra, dworzec jest imponujący. No i jak sami wiecie, zaprojektował go sam Eiffel. Ale tu szołem wali. Ktoś sprzedaje. No. Thank you. I'm waiting for you. It's not problem, man. Thank you so much. I speak for my Where camera. you from Turkey? No. Where from? Poland. Holland. Poland. Holland. No to patrzcie sami. To jest... Wait for you, big friend. Zaraz mu wyjebie. Wait for you. Hey man, I don't have time, sorry. But it's not expensive. But it's not expensive, this one. Kurwę się, dobra. Więc słuchajcie, tutaj jest budynek, widać postkolonialny. Jak sami widzicie, zaraz zobaczymy co to jest. A, no to przecież każdy mi o tym mówił. Więc tak, Muzeum Historii Naturalnej. Zobaczymy. No to znajdujemy się w Muzeum Historii Naturalnej. Ty, to są jakieś delfiny. A widzieliście kiedyś? Jestem bardzo zadowolony. Pewnie zdziwiliście, ja tu przychodzę tylko i wyłącznie ze zdziwienia w sumie. Dlaczego tutaj wszedłem? Ze względu na to, że kosztowało to 3 zł. Nie lubię takich miejsc pod jakimś jednym względem. Jakby nie było, tutaj są zwierzęta powypychane. Fajne, bo można to za 3 zł zobaczyć. No nie lubię wypchanych, ale biorę pod uwagę, że mogło to być wzięte w taki sposób, że po prostu ci ludzie na przykład, że na przykład doszło do sytuacji typu, no, że sobie, że tak powiem, umarła taka, nie wiem, lwica, no i ją zabrali. Ja żyję z taką nadzieją i to nie jest tak, że mam przy sobie nie uwierzycie, kurwa, sprawdzałem, gdzie mam kamerę i mówię, o kurde, ukradli mi, ale przecież ja kręcę siebie, naprawdę, ale debil.